Hey, how's it going, everybody? My name is Kaz, and welcome back to Sword Art Online Hollow Realization. In the last video, we fought the boss to that desert floor, and now we are about to go on a picnic with Premier, Asuna, pretty much with everyone. And we're gonna be going with Premier to find a good spot to go on this picnic. So this will be fun, you know, let's take a break from everything and have a fantastic time. I'm gonna do this real quick. Alright, we finished that. Now let's see. Take Premier with you to find a picnic spot. Well, good thing I have Premier. I hope it doesn't ask me to talk with Premier. Just like straight up go find a place for the picnic. Because I think it'd be a pretty annoying just to look for. Because I like, where am I supposed to look for a nice picnic spot? I mean, we can go in the spa and like have a fantastic time there, but you know, we're gonna get slapped. So I don't even know where to look. I mean, we can go in the desert. That's a cool place. The desert's always a good time. Okay. I guess it wants me to talk to Premier. So I'm gonna go find Premier real quick. And by the way, I'm still trying to get the... Oh wait, I found Premier. I'm still trying to get dual wields, but I'm still not sure how to unlock the secret skill up here. I mean, I got Star Saber, but I don't think it's really doing me anything. My next step is probably to get these, or maybe this, I don't know. I'm still kind of confused as of how to get it. Where'd Premier go? Okay, but I'm still trying to figure it out. So let's get this on with. Hi, Premier. Wait, wrong person. No, you're a man. Premier, don't leave. Okay. Hey, Premier, how about we go look for a nice picnic spot? Very well, I'm ready to go at any time. What better time than to present? Or present than the present. Let's go. Understood. I shall try to choose an optimal location. Then the present. Or whatever. I don't know. Present. I'm good at words. この辺りがいいかなと思って来てみたんだけど、ピクニックにおいて場所探しは責任重大。つまりとても大事ということですよね。 最高の場所と、うまい飯が一つになって、ピクニックは完成するからな。最高の場所ですか。例えばさ、そこに寝っ転がってみなよ。こうですか。そう、そしてそして周りの景色を見渡す。周りの景色。広い草原の植物たちが 風によって揺れています。景色は綺麗だし、世界の広がりを感じるだろ。なるほど。綺麗で世界は広いです。よし、じゃあここはピクニック候補その1だ。この調子で他の場所も探しに行こう。はい、最高を探し当てましょう。 どうした、プレミア。こうしているとたのしいと思いました。みんなでピクニックしたらもっと楽しいぜ。そうですね。期待に胸が膨らみます。つまり今私は巨乳になっている。その表現、クラインが言っていたんだろう。その通りです。 まったく、そんなの信じちゃダメだからな。Is it just me or did the music stop? Like, why did the nice music just randomly stop here? すると、今私は巨乳ではない。私もなれるでしょうか、巨乳。 Okay, never mind. Klein, what did you teach this girl? God dang it. いや、どうかな。前にシリカがリーファの胸について真剣に話していたことがありました。あれはずるい。神様は女の子に平等であるべきだと。なので胸の大きさは大事なことなのではと考えたのですが。
大事かもしれないけど、ひとまずその方面の知識はこれ以上得なくてもいいからな。そうなのですか。わかりました。やれやれ。Oh no. Why is there the quest mark? Do we somehow find the next, even though we already know where the last sacred shard is, sacred crystal, but why is the quest activating? プレミアにクエストマークが、クエストが進行したっていうのか。でも、6つ目の成績は女神が2人揃わないと手に入らないはず。プレミアは俺とずっと一緒にいたのに、なぜなんだ。どうしましたか？プレミア、ピクニックの場所探しは一旦お預けだ。前に行った野営地に向かうぞ。はい、わかりました。I think it's best if she doesn't follow. Oh no, we're gonna find Genesis. And Roth. Back to the camping grounds. なんだ、この違和感は。前に来た時と何かが違う。人が全然いません。確かに。でもなんで。え、声がしたぞ。向こうだ、行ってみよう。Who could that be? 力のないもの、弱いものは淘汰される。 What are you doing, other goddess? No! Oh no, the NPC is wrecking your player. さよなら、モード。 Jeez. Wow.Dude, this premiere is a badass. She just straight up killed the NPC. Dude, she's the killer. 何か用ですか？なんでこんなことをしたんだ？あなたに答える必要性は感じられませんが、特に禁止されていることではないので答えます。今の人は私たちの求める石を持っていると言いました。しかしその石を渡そうとはしませんでした。戦う力もないモブなのに。なのでこうして手に入れただけです。 Damn, so she took it by force. Damn. 必要なものを手に入れるために。よう、ヒーロー、なかなかしつけがなってんだろう。ジェネシス、結構苦労したんだぜ、ここまでにするのは。お前がやらせたのか。面倒なクエストはこうして NPC をぶっ殺すとショートカットになるんだよ。けどよ、このゲームでは NPC を攻撃すっとブルーカーソルになっちまう。それでその子に NPC を襲わせた。冴えてんだろう。これからはこの攻略法が流行るぜ。こいつ普通の NPC と違って挙動がおかしいくせに学習スピードだけは異様に速くてよ、他のゲームの NPC とは大違いだ。いい道具になるぜ。マスター、石を手に入れました。時間がかかりすぎなんだよ。もっと早く済ませろよ。わかったな。なぜそうまでしてクエストを進めようとするんだ。おいおい、記憶力大丈夫か？
前にも言っただろう。世界が崩壊するなんて楽しそうだってよ。目の前に楽しそうなクエストがあんのに、それをクリアしない VRMMO プレイヤーなんているかいないだろう。何が起きた？クエストが進行したんだ。それによってインスタンスマップだった八重地から追い出された。なるほど。確かにクエスト6が更新されたみたいだな。次にやることが表示されてるぞ。二人の女神を祈りの神殿へ導き、祈りを捧げさせる、だってよ。今度ばかりはこいつらを揃えておかねえとクリアできそうにねえか。つうことで、そのモブをよこせ。You're not taking our little premiere. Heck no. I'm gonna stop you. 断る。Crap, are we fighting him? Like, I just turned on my game. This is... Oh god. Hey! Hi. そこの男をぶっ殺して、お前の双子を奪ってこい。わかりました。奪います。2v2?1v2? さあどうする、モブのヒーロー様。お前にこいつを切ることができるかい。ただの NPC だぞ。やっちまえばいいんだよ。さあ始めろ。あなたが私たちを拒絶するというのなら、ここで消えなさい。 This goddess talks more. And you're able to really understand what she's saying and knows things. この攻撃のジェネシスが教えたもので、それをこの子は正しいことだと信じて俺に向けている。No, and we can't kill her either, otherwise she'll disappear. Like, this is like a win-win situation for them and a lose situation for me. What's our premier doing? Why are you not attacking? Why? Because there's no reason to fight with you.私とあなたが、俺はこの世界を、この世界にいる人たちを失いたくない。その中には君だって含まれているんだ。私を失いたくない。君はこのままでいいのか。相手は一人じゃないって忘れてんのか。ああ何フリーズしてんだよ。さっさととどめを刺せ。私にはなすべきことがある。アスナ、これは二人の約束。キリト君は私が守る。間に合ってよかった。 Yo, I didn't expect the scene there. That was pretty cool. Oh man. Asuna saves the day. Again. Asuna, 来てくれたのか。おい女、邪魔すんなよ。
おとなしく引きなさい。すぐに私たちの仲間も駆けつけるわ。はあ、脅しのつもりか。お前ら雑魚が何人集まろうが問題じゃねえんだよ。仕方ねえな、俺が片付けてやる。前と同じだ。戦いの前にメニューを開いて、そして。Wait, are we actually fighting him now? We fighting Genesis? Crap, are we fighting Genesis? What? 入ってきたぜ。最高の観客がよ。アズナ、気をつけろ。ヤツのアシリティは異常だ。早い。よく防いだな。やるやる。そんじゃいつまで耐えられるか。耐久チャレンジと行こうぜ。おっと、寝てりゃいいのに頭悪いな。仲間を傷つけられたくないってか。ヘドが出る。いいぜ、2対1でも何でも来いよ。攻撃の一つ一つが早すぎて踏み込むタイミングがつかめない。腰が引けてんじゃねえのか。なんて攻撃だ。こっちの動きが読まれているのか。見えるんだよ、お前らがどう動くかがな。分かったろ、実力の差が。さっさと諦めて。What just happened? It was getting good. Wait, did the other goddess do something?な、なんなの。おい、一旦引くぞ。 Maybe he was at his limit. わかりました。祈りの神殿、続きはそこでだ。どうしたんだろう、急に。わからない。それよりも来てくれて助かったよ。 Is it time for us to get in bed again? 言ったじゃない、君のことは私が守るって。ありがとう、アスナ。プレミアちゃんは大丈夫？ Yeah, where was she this whole time?はい、私は何も問題ありません。よかった、二人とも無事で。町に戻ろう。みんなにも話をしないと。うん。This was supposed to be a nice, happy picnic. Whatever happened to the nice picnic? Now plans are ruined.
ろくでもない攻略の仕方をするわね。でもそれができちゃう時点で遊び方の一つってことになっちゃうんだよね。全然納得はできないけど。ああ、ジェネシスの優雅ままなのか、もう一人の女神ってのは。彼女に影響を与えてしまったのは俺たちプレイヤーだ。彼女に罪はない。もともとは性格が設定されていないクエスト NPC だったんだもんね。もっとまともなやつに出会ってればな。でもあいつブルーカーソルは避けたくせにオレンジカーソルになることには躊躇ないのね。ブルーカーソルによるペナルティはゲームを続けることが不可能になるレベルのものだ。それを避けたということは逆にプレミアのクエストを終わらせようとする意志の表れかもしれない。この後もあいつはクエストを進めるつもりってことだね。クエストログを見る限り次のイベントは二人の女神が揃わないと進めることはできないはず。またどこかでプレミアちゃんを狙ってくるでしょうね。それにもう一人の女神も放っておけないよね。プレミアちゃんと双子の子だな。だからこの先にジェネシスが待ち構えていようとも次の場所に行こうと思う。ジェネシスとあの子を止めるために。ああ、これ以上好きにはさせぬ。それにしてもジェネシスの様子が少しおかしかったよね。規制を上げて襲いかかってきたと思ったら急に苦しそうにして。見る分にはトランスプレイヤーに共通することがいくつも見受けられるんだよな。ちょっくら調べたんだけどよ、デジタルドラッグって使用者にかなりの負担があるらしいな。常習性もさることながら過剰に使いすぎるとかなり危険だって話だぜ。じゃあジェネシスが苦しそうにしていたのはデジタルドラッグを使いすぎたから。デジタルドラッグによるノルアドレナリンの過剰分泌は身体に様々な異常を起こす可能性があります。フルダイブ中だとアミスフィアによって嗅覚は機能しませんが、心理的な症状は表に出ます。突然苦しみ出すことも不思議ではありません。でもそういったプレイヤーはアミスフィアの安全機能で強制ログアウトさせられるはず。はい、ですがジェネシスはログアウトすることなく立ち去ったんですよね。それならよ、強制ログアウト機能のないナーブギアを使ってる可能性ってのはどうだ？その可能性はかなり低いと思う。 SAO の時から政府による回収は続いてて、世間にはほぼナーブギアは存在しないと言われている。アミスフィアを改造してステータスを改ざんするっていうのは？アミスフィアはナーブギアをベースによりプレイヤーへの安全性を考慮したものだ。ナーブギアベースの完成された VR システムの周りは継承されている。カーディナルシステムとともにカヤバが作り出した完璧なシステムの一つだ。だから改造して使用することなんて不可能。どうしたの？いや、ちょっと待てよ。アミスフィアは確かにナーブギアの後継機だけど、全ての機能が受け継がれたものじゃない。むしろカヤバが絶対につけなかったものがついている。パパ、それはまさか。ああ、あれだ。な
どです。確かにそこなら改造できる余地がありますね。ちょっとちょっと、何二人だけで盛り上がってんのよ。何ですか、改造できる余地って。さっき話に出てきたアミスフィアの安全機能の部分さ。あれはカヤバが考案したものではなく、 SAO の事件を受けて後付けされたものだ。ジェネシスはアミスフィアのその部分に何かしらの改造を加えているってこと？ああ、それでデジタルドラッグを使用しても安全機能に引っかからないようにした可能性が高い。そうして覚醒した状態を維持し続ければ異常なほど高まった感覚を持ったままゲームをプレイできる。まるでバーサーカーのように。そんなことをしてまで強くなりたいなんて並じゃない執念深さだね。でもそんな力でこのゲームをむちゃくちゃにしようとしているならますます許せないよ。このことを運営に知らせればジェネシスを何とかできないかな。今の話はまだ可能性に過ぎないわけでしょ。だったら証拠をつかまなくちゃ。ああ、何としても事実をつかんであいつを止めてみせる。それからプレミアを守ってほしいのはもちろんだけど、みんなも十分に注意してほしい。ここにいるみんな簡単にやられたりしないわよ。プレミアちゃんもこの世界も絶対に守ろうね。もし本当に不正を行っているならジェネシスを絶対に放っておけない。この世界を人の勝手な都合で好きにしていいなんて俺は納得できないから。First it was like Cloud Brain back in Lost Song, and now this. I'm getting the feeling that this Temple of Prayers is where Premier's quest comes to an end, yes. Let's make our way there and take out Genesis. We're very close to the end of this game. Oof. I'm pretty excited, not going to lie. Now I gotta find the Temple of Prayers. But anyways, I'm gonna end off this video here. I wanna thank you all for watching this video of Sword Art Online Hollow Realization. If you guys did, don't forget to leave a like on the video to let me know you guys enjoyed. And wanna see some more, comment down below pretty much anything, like suggestions and all. Really does help. And yeah, subscribe if you're new. But I wanna thank you all for watching this video. My name is Kaz. Hope you all had a fantastic day. Let's see what they said first. Mochi is tough too. There has to be a way. They think that Premier's quest was being used. Yeah.was being used to cause the great separation. I feel so bad for her. I do too. She doesn't show it, but Mira is worried about you. You should go have a talk with her. Maybe soon. But thank you all for watching, and I'll see you guys all again in the very next video, and goodbye.